Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja tazkirar mazé Mongdó Budirangot Rohingya cótkara 95 zon kella óiye inor babote. Foila cúrur lóti Arkanor agagujja fottí zagat Musolman ódde Rakháin fúañti miyaiya tákito. Ei woktot Remrer gobornor saile Musolman Nazir Cuetong Taga tu bokcíc hásil goijja Kabi Unu. Bacáye nize baze zimma dede muzahabi kazi ókkol Musolman ókkol accíl. Musolman uzir Nazir kotuwal Khonnal Kabi ókkol accíl. Pattór Killar bacár zamanar age Musolman Khonnal Woli Kháne Pattór Killar bacá toktore Musolman bacár hásiyote hókumot goijjíl. Woli Khánoré Khonnal Sindi Kháne lamai toktore Minso Mur hátot gosái di bacár toktot tuli diyé, ziyánolla Minso Mu Pattór Killar bacá boinné. Minso Muye cúkuriya ada gorí meherbanir kúci zahér gorí Sindi Kánor nam loi Sindi Kánoré dhoóñr mosjid ekkán Pattór Killar mazé bañdí di Musolman ókkolor hásiyotoré boçái diyé. Yar 600 bosór baade Kiñur hókum loi naforman Rakháin ókkole Sindi Kán mosjidor nicán uddúa hañzai félaiyé. Musolman ókkol foila cúrur lóti no tákito, tariki sabut ókkol tákibar sowal uddúa foida no óito. 1942-or mazé ektorfá fosón thoór ekzon edde Bumpak Tajoye zurai diyé dé ektorfá fozzat ói Rohingya ókkol zedún lotaiyé edún mari félaiyé dé haraharir wakiya uggúa óiye. Fozzat íbattí basibálla zedún manúic ínti neeli basi faijjé, edún manúic Mongdó edde Budirongor uzu foóñiccé. Pattór Killar Musolman ókkol dórmo mozin Musolman óileyo ítarar Mog zuban estemal goittó. Ítara solafira, uirok boirok, finda, rit rosom bekkún Mog loi forok no accíl, toódda ítarare no maribálla honikkaye mana gorí no fare. Ekzonódda ziyañta no táke fán hoi aramor sáte mari félaiyé buli Doktor Ísaye ekmotta hákikot yían boyan goréya Ko Ong Tingore buzáiye. Mongdó Budirangot Musolman ókkol zehón bicí ói giyé goi, ei zagat Musolman ókkolor bolbolaiya boçí giyé goi, ziyánor zoriya Pattór Killa, Cokdó, Pokdó, Yamye, Mimya, Miyebong, Punajung, Myongwei, Cokcu, Gua, eñ edde Tendui óde Sandar endilla Musolman ókkolor uore hamla gorí no fare. Etolla Arkanor dóin dákor elakat Musolman ókkol nái fán ói uttor dákor elakar mazé Musolman abadi boçí giyé goi. Etolla tarikore tarikor dilla dekón sa, tarikottí sebok hásil gorón sa, tarikor betor hissá ókkolore nokol gorón sa. Yían óilde Ko Ong Tingor tazkira de hákikot boyan. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.